Kambing bukan hanya hewan ternak biasa. Mereka punya keunikan luar biasa. Mereka bisa memutar leher hingga 360 derajat dan memiliki lidah panjang yang bisa menjangkau bagian tubuh mana saja untuk membersihkan diri. Kaki mereka dengan cakar yang terpisah memungkinkan berdiri di permukaan yang licin dan berbatu, bahkan di lereng gunung yang curam. Dengan memori yang kuat, mereka bisa mengenali wajah manusia hingga tehan dan suka berkomunikasi dengan suara yang berbeda untuk setiap kebutuhan. Sungguh hewan yang luar biasa.